Now how the hell are you? All right. Yeah. That's good. Hvað ef að gera í dag? Detta. Bung dead. Emmett. Eins og C3PO. Eins og C3PO. Farið oft í ræktina? Já. Ég fyrir þetta oft í ræktina. Dregur stundum ára með. Ég fer oftar þegar Beggi umboðsmaður á landinu. Ég var rétt með að peppa með að fara einn. Þú ert erfnir að bara við að gera allt einn. Já, okkur, ég er ángrýns að það er bara vel sett hjá þér, sko. Mér finnst gott bara að vera heima í tölvuleiki þegar ég er einn. Hvernig byrjaði þetta kombo, Brynjar og Aron? Ég veit ekki, maður. Við kynntum sér Vestló í 12-0. 12-0, þá byrjuðum við hún og tóið. Ég sé, ég voru með fullt af götum. Já. Hvernig kom það til? Ég er með 5 göt og það er eiginlega ekki það mikið til að segja. Mér fannst það bara lúka vel. Hvað ertu með göt? Ég er með eitthvað í augabrúnni, restin í eyrunum. Það er ekki búið neitt vesen, nema þetta hérna er dálítið pirrandi staðallar með gat út að þetta er svo lengi að gróa og alltaf einhverju fokki, sko, ákvins. En tattú, eruð þið með tattú? Ég er með 5 tattú og 5 göt. Alltaf ég fæ mér tattú og fæ mér nýtt gat. Það er bara reglum. Eitt tattú hérna, eitt sem hérna. Ég er með hérna, Mamsi. Já. Með búttakall hérna. Og svo hérna, einn smó text hérna. Við höldum áfram. Mér fróða. Ég stundi að pæla með það YouTube. Hvernig er það? Er þið alltaf að skrifa handrit eða hvernig, veist? YouTube-bloggar sem sagt, endilega subscribe-ið á það og hringi bjöllunum. Þetta er bara business! Þetta er bara business! Við erum alltaf að gera risastór handrit. Já, fer vanlega svona vika í handrit, nokkur tökudagar. Nei, það er líka það. Við vanlega bara ákveðum að gera YouTube-vídeó, síðan bara setjum myndalinn í gang, tökum þessu upp, síðan er ég eitthvað klipp í dag. Þetta YouTube-challenge verður með, það er ekkit eitthvað mesta stressi, sko, bara eitthvað fíblalæti, sko. Þetta er allt uppbygging fyrir stóru myndin okkar. Einmitt, við erum að gera mynd. Já, þið eru að gera bíómynd, segjum við hans frá henni. Já, við erum að gera heimildarmynd, við erum að gera bíómynd um okkur. Myndbönd frá fólki sem við tölum við og já, ferlið. Þetta er bara álfur heimildarmynd. Hvenær byrjuðu þið á þessari mynd? Við byrjum að taka upp svo 20. ágúst, held ég. Við gáfum út Juice Menu 16. júni. Kom kannski svona 2 mánuða hóla sem við tókum ekkert upp, en síðan byrjuðu bara strax þegar vorum bókaði svo rosalega mikið að taka upp. Og já, bara spennandi dæmi, sko. Þarna, einpæling, sérðu sjálfur hann lakkaða neglunar? Stundum. Mjög flott. Já, ef þetta er svona flott, þá er það Alma sem gerir þetta, sko. En ef þetta er svona svolítið illa gert, já, þá er líklegt að ég hef verið að... Já, Brynjar, hvað er? Beast Mode. 1. Vel gert. Easy peasy. Aron. Já. Af hverju þessi teygja? Við vorum að detta svo mikið og þetta er svo gott fyrir mjóbakið og ég gerði þetta alltaf í fótboltaæfingum. Skipta, ég get ekki gert þetta á mic-tækinu þannig að ég þykist bara þegar. Just fake it till you make it. Aron, nú getur nú að feika betur að þetta. Þú ert ekki að blekja neitt, sko. Ég ætla að gefa okkur smá gjöf. Þetta er akkurat það sem okkur vandar. Ég er með brúsa á hann. Það er stíla. Pre-workout. Nice. Svo er ég með fjölvítamín sem heitir Adam. Og svo datt mér ég að gefa ykkur líka svona bæði omega og D-vítamín, sérstaklega D-vítamín til að hafa fólk kannski í stúdíónu. Ég þakka kjærlega fyrir, þetta er enn og þetta er að koma svo vel. Takk fyrir að koma mér í ræktina. Þetta var sjúklega gaman, þið stóðu okkur svo vel. Takk sem liðis. Link in the description, smash that like button. Ring those bells. Shake it up, one time.